Inoe mak-mak lagèe nyoe gura nyoe. Ka milenial bacut. Aneuk han geujok-jok lé bak dayah. Yo geuteukok keunong gatai. Ibeudôh kurab. Ibeudôh kudé, han geujok lé aneuk geuh bak dayah. Jinoe geu-eu Jumat nyang tari-tari, aneuk nyang boh mieng meulagak-lagak ho ka intat bak akeubiet. Geu-eu ju aneuk nyang tari-tari ho ka intat bak akeuper. Geu-eu ju aneuk agam nyang rayeuk-rayeuk badan ho ka intat bak pulisi. Geu-eu ju aneuk nyang bèrèh-bèrèh ho ka intat bak teuntra. Geu-eu ju lam kawan tayue jak ukeue jak u likot. Tayue pajoh bu itôh geuntot. Nyang geupeubeukat ju ma ngon ayah u dayah tayue. Meunan cit aneuk inong di itam, klot itam. Di jilbab igoe ipakèk peuet sagoe jih nam sagoe ipakèk. Lip warna mirah igoe jih coklat ipakèk sidroe. Nyan pakat ma ngon ayah ho ka jok u dayah. Bak dayah macam model na, nyang capiek na i dayah, nyang taeu na i dayah, nyang suléng na i dayah, nyang tho pih na i dayah. Lôn tanyong bak droeneuh nyoe, pulisi na dong teumé nyang tho? Pulisi na nyang capiek? Na dong teumé pulisi nyang capiek? Na. Pulisi nyang tho na dong teumé? Meunyoe na pulisi capiek ngon tho, lucu ceurita nyoe. Watèe razia nyoe. Watèe razia. Pui! Ijak pulisi. "Selamat pagi, Pak. Ada SIM, STNK?" Na yo di pulisi. Na yo nyang meunan cara jak pulisi. Ada anggo. Meunyoe na pulisi tho, na yo. Watèe razia. Pui! Oi. Oi. Mana ni tengah? Tolong ruangkan tengah-tengah, kalau enggak, udah mak. Kalau enggak, nanti udah mak, udah mak, kalau enggak, betul menyerang. Ini keu dia yang pui mainnya, ibarat. Hana gua na yo tu. Maka pulisi ngon teuntra tu hana nyang tho, hana nyang capiek, tapi meunyoe bak dayah macam model na. Bak dayah takalon teungku nyang tho pih na. Mang meunyoe jeuet keu teungku 15 thon. Iduek i dayah, jeuet keu teungku, teungku tho. Iwoe gampông itu beuet. Ikheun bak namiet, "Ah, nyoe meuh, nyoe meuh, nyoe meuh, nyoe meuh, nyoe meuh, nyoe meuh." Aneuk geutanyoe pih ulok, raja ulok. Angèk ngon, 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 nyoe meuh. Geukheun lé, "Ah, ah, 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 ah." Itu dia aneuk, "Ah, ah, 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 ah." Geukheun lé ngon, "Ah, ah, ah, ah." Geukheun lé ngon, "Moh ureueng inong, moh ureueng agam." Geukheun lé ngon, "Moh ureueng inong, moh ureueng agam." Geukheun lé aneuk nyoe, "Moh ureueng inong, moh ureueng agam." Iwoe u rumoh, peugah mak, "Mak, kok gawat teungku kèe, mak." Pakon? Geupeugah lé teungku kèe, "Boh ureueng inong, boh ureueng agam, bèk." Padahai geupeugah lé teungku, "Boh ureueng inong, boh ureueng agam, bèk." Tapi karena ikheun lé karena cok, "Boh ureueng inong, boh ureueng agam, bèk." Maka beuna ileumèe agama, maka meunyoe na teungku-teungku lam gampông, tho, nyang capiek, nyang klo, nyan han maju gampông geutanyoe. Maka peureulèe agama beugöt, peureulèe agama beujroh. Insya Allah, meunyoe na generasi Islam, meunyoe na aneuk bansa, meunyoe na geutanyoe selaku wali murid, selaku ayah, cinta terhadap agama Allah, sayang terhadap agama Allah, maka didik mereka ilmu agama. Taintat bak dayah. Tayue seumayang. Aneuk geutanyoe tayue seumayang. 7 thon aneuk tayue seumbahyang, meunan cit hai bang tayue puasa, kareuna aneuk amanah Tuhan. Hai bang, hai bang, beuna tajaga, hai bang, hai bang, beuna tajaga, bèk bacut rayeuk ka taparok blang. Hai bang, bak aneuk agam yue gulam raga, bèk tajok cangkôi seureuta parang. Sayang, sayang didikan hana, sayang, sayang didikan hana. Maka aneuk didikan agama, yue, "Mur auladakum bis shalah." Perintahkanlah olehmu akan anak-anakmu di jalan yang ridha oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Muhammad nyang geutanyoe malam nyoe taperingati, yaitu cinta terhadap geutanyoe, Bagaimana cinta Nabi terhadap geutanyoe singoh geutanyoe dikala maté geubangkét lé Allah Taala? Yang pertama yang ditanyakan oleh Nabi, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn, umat lôn." Geutanyoe geuhôi lé Nabi Muhammad. Keupeue geuhôi? Supaya geutanyoe singoh taberkumpul akan mendapatkan syafaat Nabi Muhammad. Tanyoe peureulée syafaat Nabi Muhammad. Keupeue syafaat Nabi Muhammad? Supaya geutanyoe dikala na meuteumeung syafaat Nabi Muhammad akan udeb bahagia dunia dan akhirat. Deungon peue? Deungon ilmu agama. Beuna ilmu agama. Mi, droeneuh na beuet peumalam beuet inoe gampông? Mi, na beuet gampông? Peumalam? Ah, na beuet inoe, maka beuet nyang na inoe neujak. Urusan geutanyoe jak beuet kon geuyue jeuet. Walaupun watée neujak beuet kon neujak beuet na éh. Di teungku deungon geuseumeubeuet, droeneuh deungon geuseumeuplah. Teungku geubaca dua ôn kitab, droeneuh habéh dua ôn bapeuen. Ladôm teungku deungon geuseumeubeuet, "Bismillahirrahmanirrahim, Kitabu Taharati." Ka meulayeue ureueng inong. Geutôb kitab di gurée, "Wallahu a'lam bissawab, wa ilaihi marji' wal ma'ab." Prup jaga ureueng inong, geutanyong bak ngon, "Hai, hana beuet malam nyoe?" Padahai teungeut geu 2 jeuem, teungeut tefah teungeut geu 2 jeuem. Dubna geubri pahala lé Allah lagée pahala gurée seumeubeuet. Maka beutatem jak beuet. "Man arada dunya fa alaihi bil ilmi." Apabila ingin keberkahan dunia, maka dengan ilmu agama. "Wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilm." Barang siapa yang ingin ilmu akhirat juga dengan ilmu. "Wa man arada bainahuma fa alaihi bil ilm." Maka apabila peureulée dunia dan akhirat, maka Allah Taala neupeugah juga dengan ilmu agama. Maka mandum-mandum nyoe lé geutanyoe peureulée dasari dengan ilmu agama. Meunyoe na ilmu agama dalam kehidupan geutanyoe, insya Allah udeb geutanyoe bahagia. Droeneuh ureueng inong na ilmu agama, neuteuoh cara tagun bu, neuteuoh cara peusing eungkôt, neuteuoh cara rhah bajée, neuteuoh cara peusyarak bajée, nyan adalah fardu ain, wajéb neumeurunoe. Meunan cit geutanyoe ureueng agam, na taseumbahyang, tateuoh toh syarat seumbahyang, toh peureulée seumbahyang, toh nyang bateue lam seumbahyang, nyan geutanyoe wajéb meununtut ilmu agama. Meunyoe ka tateuoh tuntut ilmu agama, na peungajian-peungajian di gampông nyang geuadakan lé Abu Imum Raja, na geuadakan peungajian-peungajian di gampông lé Teungku Geuchik geupeugét peungumuman na peungajian, maka geutanyoe masyarakat tajak bak peungajian. Nyoe kon bak peungajian geutanyoe lagée haba tapeugah meunoe hana tem jak Teungku. Tapi meunyoe geuceuko di Teungku Imum peungumuman, geupeugah peungumuman lé Pak Geuchik, malam nyoe na BLT. Nyan watée geupeugah BLT, nyang sakét jaga geuh. Ureueng nyang karab maté, lakée jak u meulasah. Geupeuek gacok péng BLT. Ujeuen cukôp teuga, helm geupakée geujak. Meunyoe bak beuet, reudôk tan, geulanteue tan, han geutem jak Teungku. Neu uroe nyoe Teungku Aceh uroe nyoe. Sayang, meuseujid bebe raya, meulasah bebe raya, ureueng seumayang hana. Meuseujid cukôp lagak-lagak tapeugöt, meulasah cukôp lagak-lagak tapeugöt, ureueng nyang azan, ureueng cit karab-karab maté. Ya azan maghrib na umu 70, ka geucok mic mantong yo geutanyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geutanyong lé ureueng inong, "Pat meukumat beko seupôt-seupôt?" Hayya 'alas shalah. Geukheun lé ureueng inong, "Abang, Hana neujak u meulasah, hana neujak u meuseujid, ka azan haré meuseujid. Geuseuôt lé lakoe, "Hai, wak jak, pakon?" Malik mawöt bak pintoe geuduek. Geujak jak u meuseujid pakon? Ureuëng-ureuëng azan jih ureuëng-ureuëng karab maté, teungku lakée meu'ah. Aneuëk muda ho, lalée bak game. Aneuëk muda ho, lalée bak game chip online. Lalée wéng mita boh seudeukah. Lalée ngon game chip mita boh seudeukah, boh droe beu na raya. Boh droe beu sapai raya mita di lam boh seudeukah. Ata Cina jok, saboh bé padub? Padub? 70 saboh bé. 70, 700. Laba bak game chip online. Geutanyoe lalée ngon ata nyan. Hareuem daripada Allah Subhanahu wa Taala. Dikala ka tapeubuet hareuem, ingat, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Maka geutanyoe nyang muda-muda, geutanyoe nyang sehat-sehat, geutanyoe nyang muda-muda, tolong jaga generasi. Tolong geutanyoe nyang muda-muda, rapatkan barisan menuju tempat yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Aceh hebat, Aceh kaya. Maka uroe nyoe, meunyoe teukeudi geutanyoe hana lé tapike keu agamanya Allah, hana lé sayang keu ileumé agama Allah, maka tunggu kehancuran yang Allah kirimkan keu geutanyoe. Meunyoe teukeudi geutanyoe hana lé cinta keu ulama, hana tem jak beuet lé, hana tem sayang keu ulama, maka geupeutreun bala lé Allah keu geutanyoe lhée boh bala. Bala nyang peurtama, geucok keubeurkahan reuzeuki nyang na bak geutanyoe. Ubena bala nyang na bak reuzeuki geuangkat lé Allah Taala. Tausaha seuusaha kureueng. Tameukat na, tapi geutanyoe sabe dalam keuadaan rugoe. Tajak u laôt na, tapi eungkôt hana meuteumé, Teungku. Tajak u blang na, padé hana hasil. Tausaha na, tapi keubeurkahan hana lé. Pakon? Kareuna geutanyoe tapeujiôh droe deungon agama. Maka dikala geutanyoe tapeujiôh droe deungon ulama, geukirém bala lé Allah Taala lhée boh bala. Bala peurtama geukirém, geucabot keubeurkahan nyang na bak reuzeuki geutanyoe, Teungku. Jameun nék-nék geutanyoe geujak u blang, 11 buleuen geujak u blang, sibuleuen geupré. Lam buleuen Ramadhan hana geukeureuja nék geutanyoe jameun. Seb 11 buleuen geumita, sibuleuen geupajoh. Sibuleuen geupajoh, geupuasa, geuibadah, seumayang tarawéh, tahajud, geupuasa, seumayang tarawéh, tahajud, geupuasa. 11 buleuen geu-useuha, sibuleuen geupeuhabéh. Uroe nyoe geutanyoe bansa Aceh, uroe nyoe geutanyoe ureuëng Aceh, tamita uroe-uroe malam, 24 jeuem tamita reuzeuki, nyang tamita, nyang lheueh tamita, lheueh habéh. Pakon? Kareuna keubeurkahan reuzeuki nyang na bak geutanyoe ka kureueng geuangkat lé Allah Taala. Pakon kureueng, Teungku? Kareuna geutanyoe hana lé tacinta teuhadab ilmu agama. Nyang keudua, meunyoe teukeudi geutanyoe hana lé tatueng ileumé agama neupeugah lé Nabi, geukirém bala nyang keudua lé Allah Taala putra, geukirém peumimpin-peumimpin nyang zalim keu geutanyoe. Geukirém peumimpin-peumimpin nyang zalim keu geutanyoe. Pakon? Kareuna hasil peumintaan geutanyoe maka geukirém peumimpin zalim lé Allah. Peumimpin di mana peumimpin hana cinta lé teuhadab agama, di mana peumimpin-peumimpin nyang cinta teuhadab keuluwarganya, hanya peumimpin-peumimpin nyang cinta teuhadab satu keulompok saja, tidak mencintai tentang keumaslahatan umat. Uroe nyoe ka lahé, Teungku, peumimpin-peumimpin geutanyoe. Uroe nyoe ka lahé, Teungku, syariat Islam nyang na di Aceh, Teungku. Uroe nyoe tinggai syariat hanya tapeugah-peugah sagai. Syariat Islam nyang na di Aceh, Teungku, uroe nyoe peugah-peugah sagai. Tapi uroe nyoe bansa geutanyoe, Teungku, nyang meuzina, meuzina aju. Nyang korupsi, korupsi aju. Nyang meupaké, meupaké aju. Nyang peubloe sabu, peubloe sabu aju. Nyang meuganja, meuganja aju. Nyang meuinong, meuinong aju. Soe? Gara-gara Allah Taala geukirém peumimpin nyang zalim, gara-gara geutanyoe manusia nyang hana cinta lé ilmu agama. Uroe nyoe tapeugah deuek péng pho geutanyoe teungku, peumimpin hana göt, peumimpin-peumimpin zalim, peumimpin nyang hana cinta keu agama tapeugah teungku. Nyan kon salah peumimpin, soe cit salah, yaitu geutanyoe. Karena pakon? Ka tapeujiôh droe deungon ileumèe agama. Nyang keulhèe teungku, dikala geutanyoe hana cinta lé keu ileumèe agama, nyang keulhèe Allah Taala geupeutreun bala nyang keulhèe, geupeuteubiet geutanyoe daripada agama Islam. Yo teumaté geutanyoe teungku dalam keuadaan su'il khatimah, kon husnul khatimah. Meunyoe maté dalam keuadaan su'il khatimah, geutanyoe gohlom teuntèe tamong syeuruga-Nya Allah. Maka tujuan dan pokok geutanyoe taperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tujuan untuk mencari ridha daripada Allah Subhanahu wa Taala, untuk mencari kesenangan-kesenangan singoh óh lheueh maté geutanyoe, singoh geubri kesenangan akan tatamong dalam syeuruga-Nya Allah. Maka teungku, umi yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, di dalam kehidupan geutanyoe siuroe-uroe, mari tingkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Taala deungon na majlis-majlis taklim, deungon na tempat-tempat pengajian-pengajian, geutanyoe akan geucintai lé Allah Subhanahu wa Taala. Dikala geutanyoe mencintai Allah deungon na ileumèe agama, insya Allah, Allah akan memberikan maghfirah-Nya, pengampunan-Nya Allah terhadap geutanyoe manusia. Maka uroe nyoe geutanyoe, tujuan taperingati Maulid Nabi adalah geutanyoe selaku umat Nabi Muhammad, umat di mana geutanyoe hana meuteumé keusesatan. Geutanyoe hana sesat, bahkan geutanyoe umat nyang paleng göt. Kuntum khairal ummah. Engkau adalah umat yang mulia, umat yang baik di hadapan Allah, umat yang dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka mak, abu yang dimuliakan oleh Allah, droeneuh mak, uroe nyoe tugas mendidik anak. Droeneuh mak, didik anak dengan baik. Mak, ayah yang dimuliakan oleh Allah, droeneuh ureueng inong uroe nyoe jaga aneuk beugöt. Aneuk poh 7 jak beuet, poh 11 jiwoe beuet, nak jemput. Pakon? Nyoe zaman era globalisasi. Pergaulan-pergaulan bebas. Uroe nyoe inong agam ka meusapat-sapat. Uroe nyoe bebas terjadi di mana-mana. Maka mak, tolong jaga generasi. Mak, jaga aneuk supaya pakon? Bèk sampai watèe maté geutanyoe tawoe bak Allah. Bèk sampai watèe maté geutanyoe ayah tawoe bak Allah, aneuk geutanyoe nyang kirém tungoe neuraka keu geutanyoe. Bèk gara-gara aneuk, bèk sampai geutanyoe kana tiket tamong syeuruga gara-gara aneuk hana ileumèe agama. Tiket nyang ka jatah ureueng syik tamong syeuruga geucok lé Allah pulang untuk geujok keu aneuk geutanyoe. Aneuk geutanyoe peulahé, mak. Mak, aneuk geutanyoe peulahé. Mak, aneuk geutanyoe seumada. Mak, aneuk geutanyoe bi makanan. Maka geutanyoe beugöt tajaga aneuk. Pakon? Karena amanah yang terbesar nyang geubri lé Allah Taala keu geutanyoe kon harta yang mewah, tetapi Allah Taala geubri keu geutanyoe nikmat di mana geupeulahé aneuk sebagai amanah terbesar. Meunyoe teukeudi geutanyoe ka cinta teuh keu agama, ka sayang teuh keu Rasulullah, ka sayang teuh keu ulama-ulama, ka sayang keupada seusama geutanyoe, insya Allah geutanyoe akan udeb bahagia dunia dan akhirat. Karena mi, geutanyoe mandum nyoe akan tawoe bak Allah. Geutanyoe mandum, geutanyoe nyoe nyang duek-duek nyoe mandum tawoe bak Allah. Dikala tawoe bak Allah, maté teuh malam nyoe, maté teuh. Malam nyoe langsung trok malaikat geutanyong bak geutanyoe, "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Meunyoe na ileumèe agama, tajaweueb, "Allahu Rabbi," Allah Tuhan lôn. Geutanyong lom lé malaikat, "Man nabiyuka?" Siapakah nabimu? "Muhammadun nabi." Nabi Muhammad nabi lôn. Kiban cara tapeugah droe teuh Nabi Muhammad nabi geutanyoe, seudangkan seulaweuet keu Nabi hantom, seudangkan syariat-syariat Nabi hana tapeubuet, sunnah-sunnah nyang geuajarkan lé Nabi hana tapeubuet lé geutanyoe. Bagaimana kita mengakui Nabi Muhammad sebagai nabi geutanyoe? Geutanyong lom lé malaikat, "Ma kiblatuka?" Peue kiblat gata? "Ka'bah Baitullah." Watée ka tajaweueb Ka'bah Baitullah, geutanyong lom, "Na ka seumbahyang? Na ka seumbahyang siuroe seumalam limong boh watée, seuhingga ka peugah kiblat nyang Ka'bah Baitullah kiblat kah?" Maka dikala meunyoe teukeudi geutanyoe na taseumbahyang, nyan taék saksi lam alam barzakh, geutanyong lé malaikat, "Nyan kiblat lôn." Na taseumbahyang, aman. Geutanyong lom, "Ma imamuka?" Siapakah imammu? Tajaweueb, "Imami Qur'ani imami." Al-Qur'an imum lôn. Na tabaca Al-Qur'an masa udeb lam donya? Na tabaca Al-Qur'an masa udeb lam donya? Apabila na tabaca Al-Qur'an masa udeb lam donya, insya Allah Al-Qur'an menjadi imam geutanyoe. "Wa ma ikhwanuka?" Dan siapakah saudaramu? Tajaweueb geutanyoe, "Minal muslimina wal muslimat ikhwani." Muslimin dan muslimat nyan adalah saudara lôn. Uroe nyoe saudara geutanyoe, Teungku. Uroe nyoe saudara geutanyoe nyang na di Palestina. Saudara geutanyoe nyang na di Palestina uroe nyoe dibom oleh Israel laknatillah. Uroe nyoe saudara geutanyoe nyang na di Palestina, aneuëk-aneuëk Palestina nyang mantong-mantong ubit, ipoh lé Israel haram jadah, ipoh lé Israel laknatillah nyang didukung oleh Amerika. Uroe nyoe aneuëk-aneuëk Palestina nyang na di Timur Tengah, nyang na di jalur Gaza, dipoh lé Israel laknatillah. Tujuan ingin menghancurkan Masjidil Aqsa. Nyan Masjidil Aqsa adalah kiblat umat Islam nyang pertama sebelum Ka'bah Baitullah. Sebelum Ka'bah Baitullah, kiblat umat Islam nyang pertama Masjidil Aqsa. Bak Masjidil Aqsa di Palestina lahé para-para nabi. Nabi Muhammad watée geuyue lé Allah Taala Isra dan Mi'raj dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Masjid ke masjid. Maka uroe nyoe Israel iprang Palestina. Ipoh aneuëk-aneuëk mantong ubit-ubit bubena mi. Ayah, aneuëk miet mantong ubit bubena ipoh, keupeue ipoh? Karena sasaran ureuëng Palestina aneuëk miet ipoh. Sasaran ureuëng Israel aneuëk miet ipoh pakon? Karena aneuëk miet Palestina umu 7 thon, umu 8 thon ka jeuet iapai Al-Quran 30 juz. Aneuëk miet Palestina umu 7 thon, umu 8 thon ka khatam Al-Quran 30 juz. Aneuëk miet bak geutanyoe umu 85 thon, a'udzubillah ngon bismillah mantong meubalek-balek. Aneuëk miet di Palestina umu 7 thon ngon 8 thon ka khatam Al-Quran. Maka Palestina, maka di Israel tujuan ipoh aneuëk miet Palestina supaya generasi hafal Al-Quran beugadôh. Uroe nyoe jak pai Quran aneuëk miet hana lé. Maka Palestina uroe nyoe sayang. Maka meunyoe apabila uroe nyoe taakui geutanyoe Palestina adalah saudara geutanyoe, maka uroe nyoe taikrarkan geutanyoe beungéh teuh keu Israel karena ka ipoh bansa geutanyoe, ureuëng Islam, saudara geutanyoe nyang na di Palestina. Peue nyang ka dirasakan lé rakyat Palestina uroe nyoe, ka lheueh tarasakan lé geutanyoe bansa Aceh jameun. Kiban watée masa konflik teujadi di Aceh, Teungku. Watée masa konflik teujadi di Aceh, 30 thon konflik di Aceh. 30 ribée droe bansa Aceh meuninggai, Teungku. 30 ribée droe bansa Aceh meuninggai watée masa konflik teujadi di Aceh nyang teurlalu panjang. Konflik deungon TNI ataupun deungon Indonesia. Dari geutanyoe Gerakan Aceh Merdeka ataupun GAM. Watée masa konflik teujadi, geutanyoe ureuëng Aceh sama teurasakan lagée teurasakan di Palestina. Geutanyoe hana jeuet tuh. Ureuëng agam watée masa konflik, sakét hana jeuet tuh rumoh. Hana jeuet tuh yue rumoh ku, dalam rumoh tu. Geukheun bak peurumoh ku, "Dek." Geukheun lé peurumoh, "Peue na peugah lé?" "Peue na peugah lé?" "Keu ku." "Nak tu." Geukheun lé peurumoh, geukheun lé peurumoh. "Ya tu." Geukheun lé lakoe, "Au du jeuet." "Pakon jeuet treun?" "Ya, na teuntra yue ipoh di trom deundeuk." "Ma ho datuk?" Geukheun lé peurumoh, "Lam keureutah lé tu." Jak ju lakoe geutoh ju ék lam keureutah, lé geutoh ék, lé geura dong meureumpok meugeucok di keureutah meugeumat tu. Ho kumé. Di geutoh ék ngon homé, ho kumé. Ék lam keureutah, ho kumé. Geukheun bak peurumoh, "Ho kumé lé nyoe." Neucruk luwa keudeh, geuikat lé lakoe, pruak geucruk, meusangkot cong bak limeng kak ni. Geujak kak ni poh 10 beungoh ban geupeugeu bak limeng reuncana keuneuk tagun kuah asam keureung bak geu peue lam keureutah. Ingat geu kak ni peue adé kak na. Geujak adé kak ni plak geubuka, la ilaha illallah, rupa jih adé Bangla. Neu watée masa konflik teujadi begitu panjang. Watée masa konflik, hana jeuet tuh nunggu. Tapi setelah terjadi perdamaian MoU Helsinki, setelah terjadi perdamaian Gerakan Aceh Merdeka dengan TNI, bak 15 Desember thon 2005, Aceh dalam keadaan damé, Teungku. 18 thon ka damé Aceh uroe nyoe, maka geutanyoe syukur kepada Allah, hana lé teurasakan lagée awai. Jameun watée masa konflik geutanyoe Teungku ureuëng Aceh poh 10 uroe Jumat ka trok u meuseujid Teungku. Kon geujak seumayang, geujak awai Teungku bék yong nang dapak bak teuntra. Uroe Jumat poh 10 ka na lam meuseujid, poh 11 ka peunoh. Jinoe lheueh damé poh 1 ka lom trok ureuëng jamaah. Geujak khatib, tinggai geupeue na jadeh khatib uroe nyoe peue hana lé. Hana jamaah Teungku. Ureuëng inong pih meunan, watée masa konflik, ubé na majlis-majlis taklim, ureuëng inong cukup ramé geujak Teungku. Pakon? Bék ipeugah ureuëng inong GAM. Sehingga ureuëng inong geujak bak majlis-majlis taklim. Pajan setelah terjadi perdamaian uroe nyoe Teungku di Aceh? Apa yang terjadi di Aceh? Jameun watée masa konflik, ganja hana hebat di Aceh. Karena pakon? Na awak GAM nyang tham. Jameun di Aceh watée masa konflik, sabu-sabu hana teuga di Aceh, pakon? Mantong ada GAM. Uroe nyoe GAM ka hana lé. Uroe nyoe GAM ka bubar, ka ipeugét deungon KPA. Uroe nyoe GAM hana lé, ka na KPA. Uroe nyoe ureuëng ipeutamong ganja, ipeutamong sabu begitu luar biasa. Pakon? Setelah terjadi perdamaian Aceh, hebat Aceh hari ini. Jameun Aceh hana tom takalon keyboard-keyboard na di Aceh Teungku. Watée pesta-pesta perkawinan hantom takalon na keyboard di Aceh. Uroe nyoe pesta di Aceh lagée pesta di Medan, keyboard ipeugét. Iundang artis-artis iyue goyang-goyang. Iundang artis-artis iyue kheun-kheun lagu. Nyang duek ikeue Teungku Imum, nyang duek ikeue Abu Raja. Taundang u rumoh geutanyoe, yue kalon maksiet bak teungku-teungku. A'udzubillah. Maka uroe nyoe Aceh hebat. Uroe nyoe Aceh tapeugah syariat Islam. Pat syariat Islam nyan Teungku? Tapeugah Aceh Serambi Mekah, hana lé Teungku. Serambi nyang tinggai bak koran, Mekah tinggai di Arab. Hana lé Teungku. Maka uroe nyoe bék na reuncana peusalah geuchik. Uroe nyoe bék na reuncana peusalah Teungku Imum. Uroe nyoe bék na peusalah camat, bék na peusalah bupati, bék na peusalah gubernur. Siapa yang kita salahkan? Kita sendiri selaku orang tua. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Jagalah keluargamu, jagalah keluargamu, jagalah keturunanmu. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Jagalah dirimu, jagalah keluargamu daripada api neraka. Uroe nyoe meunoe keujadian Teungku. Maka jaga buet. Meunyoe teukeudi geutanyoe maté, akan tamé lhée boh amal teuh. Mi, geutanyoe maté tamé lhée boh amal. Amal nyang peurtama, sadaqatin jariyah, seudeukah jariyah. Peue makna seudeukah jariyah? Seudeukah nyang mengalir pahalanya, tawakaf. Mi, abu nyang dimuliakan oleh Allah, aduen-aduen lôn sidang jamaah pendengar dakwah nyang dimuliakan oleh Allah. Nyoe geutanyoe masjid geutanyoe nyoe teungoh dalam keadaan pembangunan. Masjid geutanyoe nyoe dalam keadaan pembangunan. Maka apabila na leubeh harta, apabila na leubeh keukayaan, na harta nyang tasisipkan, tabantu keudroe u masjid. Tabloe seumén, tabloe bata, tabloe beusoe, keupeue? Untuk menjadi amal jariyah geutanyoe watée tawoe bak Allah. Amal jariyah yaitu amal yang mengalir pahalanya, walaupun maté geutanyoe tetap mengalir pahala geubri lé Allah. Maka meunyoe teukeudi geubri harta lé Allah, tolong harta tajaga di jalan Allah dengan baik. Apabila geubri harta lé Allah, nyoe meuseujid beugét tajaga. Nyoe meuseujid droe teuh, droe nyang peugét, han jak peugét lé ureuëng laén nyang kon droe teuh. Nyoe meuseujid, nyoe meuseujid nyang geutanyoe cintai nyoe. Apabila na harta geutanyoe nyang leubeh, infakkan di jalan Allah. Nyan keuh nyan nyang akan meunolong geutanyoe di kala tawoe bak Allah. Harta nyang geutanyoe pajoh akan menjadi kotoran. Harta nyang geutanyoe tinggalkan akan menjadi bahan rebutan. Maka harta nyang geutanyoe infak di jalan Allah, itulah harta nyang akan meunolong geutanyoe hingga yaumil akhir. Nyang keudua, dikala geutanyoe tawoe bak Allah, beuna dua, ilmu yantafa'u bih, ilmé nyang beumanfaat masa udeb lam donya. Watée masa udeb lam donya na tajak bak majlis taklim, na peubuet keubaikan-keubaikan, na tabantu gob, na tabi bantuan keupada gob, na tajaga keuhormatan gob, hantom tacok-cok ata gob, hantom takheun-kheun keu gob, nyang keuh nyan ilmé nyan teuseubut akan menjadi peunolong bagi geutanyoe dikala tawoe bak Allah. Nyang keulhée, dikala geutanyoe maté tawoe bak Allah, waladun salih, anak nyang saleh, anak nyang leubeh dalam agama. Na aneuk taintat bak dayah, na aneuk item meudoa keu geutanyoe, nyang keuh aneuk nyan keulah nyang akan ibantu geutanyoe meunuju jalan nyang ridha lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka lé geutanyoe bersama, salah saboh bukti cinta terhadap Rasulullah, sayang terhadap Rasulullah, maka mulai malam nyoe geutanyoe, mulai malam nyoe tolong jaga akhlak nyang baik, tutur bahasa nyang lemah lembut. Droeneuh mak peugah haba ngon aneuk beugét, gata aneuk peugah haba ngon mak beuleumah leumbut. Droeneuh lakoe peugah haba ngon peurumoh beugét, peurumoh peugah haba ngon lakoe beugét. Keupeue? Akan menjadi keluarga sakinah, mawaddah dan warahmah. Mi, udeb lam donya nyoe bék teuga that tamupat. Bék teuga that takheun-kheun keu gob. Pakon? Ureuëng nyang teuga mupat, ureuëng nyang teuga kheun-kheun keu gob, watée maté geupeukreueh lidah lé Allah. Hanjeuet taseuôt kalimah la ilaha illallah. Meunyoe maté teugalak tamupat, iri teuh keu gob. Gob bloe moto, geutanyoe nyang maté. Gob bloe kipah angén, geutanyoe nyang sijuek. Gob bloe AC, geutanyoe nyang leupie. Nyan ureuëng nyan nyang peunyakét até lam tuboh, maka watée maté geupeukreueh lidah lé Allah. Geujak Teungku Imum geupeutalkin bak punyueng, "La ilaha illallah." Iteubiet su lam babah teuh. Oh. Geukheun lé Teungku Imum, "Peue ôk ma keuh?" Igob ka biet-biet dari kah mantong ôk. Geukheun lom lé Teungku Imum, "La ilaha illallah." Iteubiet su lam babah teuh. Oh. Geukheun lé Teungku Imum, mantong, culok tanoh cak labah kan tu. Maka, geutanyoe bék na rasa iri dengki di gob. Meunan cit watée tapeugah haba, beugöt. Ladôm watée peugah haba, na ureuëng peugah haba, model peugah haba yue kira bak gob, gohék. Ladôm na ureuëng peugah haba ngon tanyoe, model yue kira bak tanyoe. Baroesa ka. Kujak intat linto keudeh. Oh. Keudeh u Lhokseumawe ka kira keudroe. Wék moto, moto jumbo. Lôt ureuëng 18 droe. Tapi tamong lam moto 20 droe ka kira keudroe. Cukôp that sunggong kurang ka kira keudroe. Iteubi ié geutiek di lam moto ka kira keudroe. Sehingga kuat intat linto tuboh keudeh u Lhokseumawe, poh 2 trok intat linto ka kira keudroe. Sehingga ban trok keudeh ipeutarian saman lom ka kira keudroe. Sehingga makanan tinggai ngon boh jengkol ngon boh manok tinggai, laén hana lé menu ka kira keudroe. Sehingga tayue cok ié aqua, piak aqua ka abéh ka kira keudroe. Sehingga hai kupike kutelepon lakoe, ku rumoh lakoe, lakoe pih tangga angkat HP ka kira keudroe. Sehingga watée trok u rumoh sampai poh 4 seupôt ka kira keudroe. Aneuk kunci rumoh pih bak lakoe ka kira keudroe. Sampai poh 6 kuduek bak rumoh ka kira keudroe. Kira-kira, ék takira, ya? Ék takira. Maka watée peugah haba ngon gob, bék teuga that yue kira bak gob. Kira keudroe ju. Barô, that kuat intat linto keudeh u Lhokseumawe kukira keudroe ku. Wék moto, moto jumbo, lôt ureuëng 18 droe, peulop 20 droe dalam kukira keudroe kulom. Ban trok keudeh na ipeugöt tarian saman trok keudeh. Cukôp hék teumpat tapreh antri ka kukira keudroe kulom. Sehingga kujak cok ié, ié that lé kukira keudroe kulom. Maka watée peugah haba bék yue kira bak gob. Ladôm na ureuëng peugah haba model peue bak nyoe, kon nyoe meunan. Lheueh kon nyoe lom. Takheun lé nyoe kon, nyoe geuseuôt. Nyoe kon. Ladôm ureuëng peugah haba meunan, maka watée peugah-peugah haba beugöt. Watée peugah haba ngon gob beuleumah leumbot. Watée peugah haba ngon gob bék na teupéh peurasaan. Pakon? Al-muslimun alladzi yahfazu lisani wal yadih. Yang dikatakan dengan muslim yang hakiki, yang dikatakan dengan muslim yang abadi, mereka-mereka yang di mana mereka cinta terhadap agamanya Allah, yang mereka-mereka sayang terhadap agamanya Allah, mereka-mereka yang cinta terhadap Islamnya Allah, maka mereka menjaga lisannya dan menjaga tutur bahasanya dan menjaga tangannya terhadap manusia-manusia yang lain. Maka geutanyoe taudeb lam donya nyoe bék sampai tapeusakét até gob. Pakon? Karena hablum minan nas wa hablum minallah. Beugöt deungon manusia, barô göt deungon Allah Subhanahu wa Taala. Maka Nabi Muhammad geuajarkan bak geutanyoe, Teungku. Peue geuajarkan lé Nabi Muhammad? Qulu, maka katakanlah olehmu qaulan sadidan, perkataan-perkataan yang baik. Nabi Muhammad geupeugah bak geutanyoe, walaupun ureuëng laén peusakét até geutanyoe, geutanyoe bék tapeusakét até gob. Allah Taala galak kepada hamba yang kuat meulakée. Mi, Allah galak geuh kepada hamba yang kuat meulakée. "Ud'uni astajib lakum," maka geutanyoe talakée bak Allah Taala. Watée tameulakée bak Allah, geutanyoe han keucewa. Meunyoe talakée bak manusia, ujong daripada cerita, dia akan geutanyoe sakét até. Maka tapeugah haba bak Allah Taala, talakée marangkapeue bak Allah. Allah galak kepada hamba yang kuat meulakée. Beda geutanyoe manusia, beungéh keu ureuëng kuat meulakée. Geutanyoe manusia keu ureuëng kuat meulakée beungéh deuh mi. Lôn tanyong bak droeneuh, keu ureuëng kuat meulakée na degé neuh? Keu ureuëng kuat meulakée na beungéh neuh? Beungéh deuh geutanyoe keu ureuëng kuat meulakée. Meunan cit geutanyoe ureuëng agam taduek-duek ngon ngon deuh, taduek deungon ngon dikheun manoe. Duek deungon peugah haba lakée deuh, rokok bak. Lakée rokok, rokok bak. Ka tabi sibak teungku. 5 minét peugah haba lakée lom bak teuk. Nyan cah deuh. Nyan boh su tareugam, tareugam boh su. Ingat latih, lé tajok sibak, sibak teuk lé lakée. Ikheun lom 15 minét kemudian peugah haba lakée lom, bak teuk. Nyan talakée sibak teuk, tapeuduek nyoe boh su nyoe, peuduek bak ulée, bak, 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 bak ka. Pakon? Karena geutanyoe manusia beungéh deungon ureuëng kuat meulakée. Tapi Allah Taala galak keupada hamba nyang kuat meulakée. Maka geutanyoe tameulakée bak Allah, "Ud'uni astajib lakum." Mintalah engkau kepadaku, niscaya Kuberikan apa yang kau minta. Maka geutanyoe na Allah, teumpat geutanyoe meulakée. Na Allah, sifat Rahman dan Rahimnya Allah akan geubri keu geutanyoe dikala geutanyoe talakée sesuatu yang dapat diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, mari sama-sama lé geutanyoe tatingkatkan ubudiyah geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Mari sama-sama lé geutanyoe tatingkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Deungon peue, Teungku? Deungon beu le meuseulaweuet kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Deungon na tameuseulaweuet keu Nabi, insya Allah geutanyoe udeb bahagia dunia dan akhirat. Nabi putra Abdullah. Nabi kekasih Allah, Maulaya salli wa sallim. Maulaya salli wa sallim. Ala Habib. Ya Rabbi bil waghfir lana. Nabi putra Abdullah. Nabi kekasih Allah. Maulaya salli wa sallim ala abi. Ya Rabbi bil Mustafa. Waghfir lana. Deungon beureukat Nabi Mustafa, neupeuamphon bandum desya ibu bapak gurée sajan. Maka meunyoe teukeudi geutanyoe na ileumé agama, beu le meuseulaweuet keu Nabi sallallahu alaihi wasallam, salah saboh bukti cinta terhadap Nabi, beu le meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. "Man shalla alayya marrah, salatullahi alaihi asyarah." Barang siapa yang berselawat kepadaku sekali, maka Allah akan berselawat kepadanya 10 kali. Maka aneuk-aneuk lôn nyang dicintai oleh Allah, beutaat kepada Allah, beusayang kepada Allah, dan cinta terhadap orang tua. Beusayang keu mak, beusayang keu ayah, tuntut ileumé agama, beutatem jak beuet, beuna beuet inoe tatem jak, insya Allah geutanyoe akan hidup bahagia dunia dan akhirat. Malaikat 10 wajéb taturi. Israel itu, Israel, Israel. Nyang keupeue Israel tu? Maka peureulée Nabi 25. Luar biasa aneuk geutanyoe. Cinta terhadap Rasulullah, sayang terhadap Rasulullah, aneuk geutanyoe jiyue phai. Malaikat 10 wajéb taturi, jeuet. Nabi 25, jeuet. Ayat-ayat seumayang, jeuet. Rukon seumayang na 13. Luar biasa. Nyoe hayeue that Pak Geuchik nyoe. Hebat neu Pak Geuchik, aneuk miet Pak Geuchik, aneuk miet teungeut. Watèe takheun ngon seulaweuet, jaga. Maka hebat diberi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan geutanyoe nyang cinta terhadap Rasulullah, sayang terhadap Rasulullah, mari tingkatkan ketakwaan kepada Allah, sayang terhadap anak, qu anfusakum wa ahlikum nara, jagalah dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Mungkin 'oh noe keumantong nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Lôn peugah haba kureueng leubeh 2 jeuem leubeh 10 minét. Mungkin bak lôn peugah haba na teupeh peurasaan, na menyinggung ureuëng droeneuh dua lakée meu'ah. Nyoe bék lé neuwoe mi, bék lé neuwoe karena na pembagian hadiah dan na acara santunan aneuk yatim. Jinoe sama-sama tabeuet jaroe tameudoa, mudah-mudahan acara geutanyoe diridhai oleh Allah Subhanahu wa Taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجدنا ولجداتنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم أمواتنا. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخل جنتك مع الإيمان. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا هب لنا من الصالحين، أنت سميع دعاءنا يا الله يا مجيب السائلين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Untuk keumantong nyang dapat ulôn sampaikan, mohon maaf atas segala kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.